Para esta misión acudí al taller de mi amigo Jera, él es el que siempre le mete mano a mis patines. Me decidí por armar unos Vans y voy a ocupar las piezas de unos patines que ya no usaba. Se recomienda usar zapatos nuevos para hacerse sus patines. Deberán quitar o incluso arrancar la plantilla. En mi caso no pude salvar toda la plantilla, pero recortaré esta parte. Y compré también unas plantillas bastante acoginadas. Yo compré zapatos de mi talla. Me dijeron que al inicio se sentirán un poco justos, pero con el uso se sentirán mejor. Una parte muy importante de hacer zapatos en patines es reforzar la suela, y esto lo puedes hacer con una plantilla metálica. En mi tiendita podrán encontrar estas plantillas y dependiendo el zapato que ocupen, podrán necesitar una pequeña modificación. Ya que quedaron las plantillas, vamos a la parte más importante, que es instalar los plates, o sea, las bases de los patines. Primero deberás centrarlo en el talón y en la parte de enfrente deberás centrarlo entre el segundo y el tercer dedo. Y marca cada espacio donde deberás perforar. Esta es técnica de mi amigo Jera. Va a perforar los zapatos con todo y la plantilla metálica, pero no va a perforar la plantilla, solo le hará unas marquitas. Va a sacar las plantillas y las va a perforar aparte. Para ensamblar todo vamos a utilizar tornillos de cabeza plana. En caso de no conseguir, puedes utilizar tornillos normales y rebajarles un poco la cabecita. Este paso también es muy importante porque si quedan salidos los tornillos, te será muy incómodo en cada pisada. Así quedaron con la plantilla metálica ya instalada. Esta plantilla es la que te ayudará a reforzar tu zapato y a que te duren más tus patines. Aquí pueden ver cómo la punta del plate está centrada entre el segundo y tercer dedo. Así quedaron mis patines ya armados. Ocupé piezas de patines que ya no había usado desde hace tiempo. Creo que esta es una buena forma de reutilizar las piezas de los patines que ya no hemos ocupado. Voy a probarlos y les comparto también videos de mis amigos usando sus zapatines.